2009 сыллаахха бул сокуона Россияҕа ылыллан турар. Ол сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн охот угуйар үөскээннэр охот пользователлэр диэн баар буолбуттара. Вот онон ол сылларга холобура биһиги республикабытыгар түөрт сүүсчэкэ оччолорго 2009 сыллаахха түөрт сүүсчэкэ охот пользователь үөскээбит. Олору кытта долгосрочная лицензия олорго бэриллибитэ. Ол гынан сокуон кини бу этэн турар бу кэнниттэн иккис хамынан хардыынан булгу бары булт бу уһун болдьохтоох лицензиялаах дьоннор ол документнарын охот хаһаайыстыбаннай сөбүлэһиигэ кубулутуохтаахтар диэн. Хаҥа документ баттайыахтаахтар. Ити биллибитэ ыраатта. 12, 13 сыллартан итинник боппуруос турар. Ол эрэн 2017 сылга дылы 209 нүөмэрдээх федеральнай сокуон эттон биирис ыстатыйатын Верховный Суд тохтотон мораторий олохтообутун быһыытынан үлэлээбэккэ турбута. Онтон 2017 сыллаахха ити этиллэр биирис ыстатыйаҕа уларыйыы киирэн, онно биһиги республикабыт парламент эмиэ улаханнык активнайдык кыттыһан, өйөөн, бу урукку өттүгэр уһун болдьоххо ылбыт лицензиялаах дьоннор охот хаһаайыстыбаннай соглашениены быһа аукционугар баттаһар бырааптаахтар диэн нуормаҕа киирбитэ. Ити олох улахан дьыала. То есть ол урукку докуменнаах дьоннор хаҥаттан аукциоҥҥа турбакка, хаҥаттан киирсибэккэ баар бултуур сирдэрин тутан хаалбыттар. Но сокуон оччолорго уже эппитэ эбэһээт охот хаһаайыстыбаны соглашение баттаһыллыахтаах диэн баран болдьоҕун ыйбатаҕа. Болдьоҕун ыйбатах. Ол иһин биһиги бу күннэргэ дылы биһиги республикабыт эмиэ атын субъектар курдук лицензия квота биэрэ олорбут. Күн бүгүн 344 бу бултуу сири туһанар юридическай райдардаахпыт. Ол иһигэр улахан аҥара бу аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттарбыт общиналара уонна атын булт тэрилтэлэрэ. Бу ааспыт сылга икки улахан 2019 сыллаахха бастатан туран биир уураах таххыбыта. Онтон бу 2020 сылтан биир улахан юридическай прецедент буолла. Ити Новосибирскай областка биир булчут түмсүү киирбитин Верховный Суд көрөн баран эттэ квота бэриллиэхтээх только охот хаһаайыстыбаннай соглашениелаах эрэ тэрилтэлэргэ этин. Инньэ гынан балаһыанньабыт тосту эмискэ уларыйан таҕыста. Онно эп түбэһиннэрэн бу Россия булдун тугун айылҕатын харыстабылын министерствотын туһааннаах дьаһала тахсан билигин охот хаһаайыстыбаннай сөбүлэһиини түһэрсибэтэх булт тэрилтэлэрэ охотпользователь диэн ааттанар олор квоталар кыахтара суох буолаллар. Ол иһин баар бу биһиги сирдээх бултуур тэрилтэлэрбит, булчуттар тэрилтэлэрэ булгу бу сөбүлэһин түһэрсиэхтээхтэр. Өскөтүн муус устар бу бастакы күннэригэр дылы оннук сүбэлэһии айылҕа харыстабыл министерствотын кытта түһэрсибэтэхтэринэ, кинилэр быйылгы сылга бултуур квотаттан маталлар. Потому что Москва биэрбэт. Ол иһин биһиги ахсынньы тохсунньу ыйга сразу ити бирикээстэргэ докуменнар тахсааттарын кытары сыл хаҕалыныытыгар мунньах ыытан турабыт. Онно сүбэлэһэн бараммыт кэккэ докуменнары Бэлэмнииргэ хорудахтаспыппыт, айылҕа харыстабылыгар, Арктика министиэристибэтигэр туһаайаммыт уонна бэйэбитигэр эмиэ эбэһээтэлистибэ ылыммыппыт. Ол түмүгэр биһиги билигин республикабыт Ил Дархан Айсен Сергеевич аатыгар маннык федеральнай таһымҥа таҕыс диэн көрдөһүүттэн хорук киллэрдибит. Федеральнай сокуоҥҥа уларытыы киллэрэргэ проект бэлэмнээтибит. Бу охотхозяйственное соглашениены кытары долгосрочнай лицензияны тэҥнээҥ диэн, ол аата квотаны биэриҥ диэн курдук. Аны туран бу төлөбүрэ улаханын иһин биһиги айах саннаах норуоттарбытыгар, кинилэр общиналарыгар төлөбүрү уох гыныҥ диэн көрдөһүү бэлэмнээтибит. Россия федеральнай таһымҥа. Оны кытары биһи бэлэмнээтибит эмиэ иккис вариант быһыытынан биитэр оччоҕо хотя бы 10 хаччынан быһыҥ диэн. Вот. Бу манна биһиги депутаппыт Галина Кентьевна Данчикова активнай кыттыыны ылааддьар. Күн бүгүн кини уже официально Россия министерствотын айылҕа харыстабылын ресурсатын министерствотын аатыгар тахсан кэпсэтии бөҕөнү ыытта. Ол иһин кини бүгүн кыттыыны ылан быһаччы бэйэтин көрүүлэрин эттэ. Уонна биһиги бүгүн быһаарсаммыт кини федеральнай таһымҥа сокуон бырайыагар уонна итэтиллэр правительство уонна айылҕа ресурсаларын министерствотын кытары ыкса үлэлэһэргэ кэпсэттибит. Ол эрэн манна олох табаарыстар өйдүөххэ наадалаах. Сокуоҥҥа уларытыы киирии күн биир икки күнүнэн быһаарыллыбат вопрос. Үрдээх уһун буолуон сөп. Иккиһинэн, булгу бардын сөбүлэһиэхтэрэ диэммит этэр биһиги бүгүн толору гарантиялыыр кыахпыт суох. Иккиһинэн, ол сыанатын аччатарга сөбүлэһиэхтэрэ биитэр нулевой ставканы туруоруохтара диэммит эмиэ биһиги эрэннэрэр кыахпыт суох. Ону барытын өйдүөххэ наада. Биһи төһө кыалларын бу бачча сылларга этэн кэллибит бу булт тэрилтэлэригэр охот хаһаайыстыбатын соглашение баттаһыҥ диэммит элбэх элбэх мунньахха хаһан эрэ маннык түгэн эмискэ тиийэн кэлиэ. Хаһан эрэ били пока дүлүҥ сынньанар кэмигэр олорбут буоллахпына сүгэ кэлэн түһүө диэммит эппиппит сүрдээх элбэх. Ол туһунан хаһыаттарга бэчээттэргэ тахсыбыт буолуохтаах материал, докумуон, уураах тобустулар. рекомендация тобустулар. Онон манна ханнык да былаас органнара сокуону да таһаарааччы, итигэлээх да былаас буруйа манна туох да суох. Биһиги көмөлөһө атыыбыт. Биһиги дьоммутун өйүү атыыбыт. Но барыта бу мантан тутулуктаах буолбатаҕын сөпкө өйдүөххэ наада. Ол иһин ким кыанар, хатыы кыайар кыахтаах өттө хот хаһаайыстыбаны соглашение баттаһын быйылгы кубататын туһаныахтаах. Оттон ким кыайан билигин үбүн-харчытын булар кыаҕа суох, төлөһөр кыаҕа суох, биитэр бу сокуон баҕар, то есть бу федеральнай нормативный актарга уларыы киириэ диэн эрэнэ саныыр дьоннор быйыл бултаабакка квотаҕа тиксибэккэ эрэ эһиилгэ дылы кыра бириэмэлэниэхтэрин сөп. Үп-харчы көрдүүр. Күннээҕи бүгүҥҥү күннээҕи балаһыанньабыт биһиэхэ маннык. Ол иһин бүгүн биэрбит информацияларын 170-тан тахса булт бу тэрилтэлэрэ булт тэрилтэлэрэ диэххэ, балар буоллаҕына уже хайабылыанньа бэлэмнээн, охот хаһаайыстыбаны саҕалашайын түһэрсээр хаччы төлөбө олороллор. Өссө онтон хаалбыттарын аҥаара эмиэ итини толкуйдуу сүбэлэһэ сылдьалларын истэбит. Онон мин сүбэм диэн биһиэхэ Саха сиригэр Россияҕа саамай аччыгый ставка олохтонон турар. Саамай аччыгый. Биир хоккой. Бу ыалларбыты холо Красноярскай крайга мин билэрбин алта бүһэттэ хоккой. Хоҕуру баран истэҕэ аайы ити улаатар. Вот. Иккиһинэн улахан вопрос тура Бу федеральнай таһымҥа дьүүллэһэн бараннар Россия правительствотын уурааҕын бэлэмнэнэр биир гектарга үс аҥаар тыһыынча хоккоойга тиийэ олохтуохха диэннэр этии киллэрбиттэрэ. Ону биһиги улаханнык утарсыбыппыт. Бары күүспүтүнэн, оччотооҕу республика да салалтата, билиҥҥи салалтата Айсен Сергеевич 18 сыллаахха инньэ гынан бары күүспүтүнэн утарсаммыт ити ыстаапкаҕа, тарифка уларыта киирбэтэҕэ. Биир оккойунан хаалбыт. Онон пока уларыы-тэлэрии тахсыан иннинэ баҕар өссө боппуруос туран кэлиэн сөп. Ыарытыы боппуруоһа. Онон та мин сүбэм диэн сүбэҕэ наадыйар дьон элбэхтэр. Вот олорго та мин сүбэлиибин ол кыанар кыахтаах буоллаххытына эһиги оккут хозяйственное соглашениены баттайаххытына. Манна ити икки түгэн ити этэн аһардым бастакытынан Быйыл кубот албакка сыл устата токкуйдаан үп-харчы мунньан эһиилгэ ыллы. Төрүөххэ биитэр буоллаҕына биир вариант бу хот хаһаайыстыбаны соглашение баттаһарга бу урут долгосрочнай лицензияҕа ылбыт площадкын барытын буолбатах хороҕун хаалларынаҥҥын ол онно эн соглашение түһэрсиэххин сөп. То есть ханна эрэ бултуу иһигин чааһын төнүннэрэр курдук боппуруос туран кэлиэн сөп. Вот итинник биһиги кэпсэтиини ыыттыбыт. Биһи өттүттэн оҥоһуллар үлэ мин көрөрбүнэн барыта ыытыллан турар.